Ni umunsi udasanzwe aho dutewe iteka nk'abenegihugu bo mu ntara ya Gitega na kino kigo CCM caje kugira ngo kitwereke ubucuti burama twubatse guhera uno munsi mu kugurura ino nyubakwa bwite ya CCM. Twatewe iteka rero, nico gituma indongozi za CCM n'abakunzi bayo twobakeza kubona inyubakwa ishajije nk'iyi yubatswe ahangaha i Gitega. Ni ikimenyetso ku banywanyi ba CCM ndetse no ku bafise ibikorwa bitandukanye bakeneye imitahe, yuko CCM yashinze imizi, itweretse iti: "Nashitse, sinzosubira inyuma, ndaje kugira ngo dukorane, ndaje abankeneye bose banyiture, hanyuma nzobatunganiriza." Kuko murabona yuko iyi nyubakwa nisanzwe yatwaye uburyo butari buke, bikeneye rero yuko iheza ikadufasha mu guteza imbere igihugu na CCM idasigaye inyuma. Kugira ngo bikunde nuko haba abantu benshi rero bayitura. Turakengurutse kuri kino kimenyetso mutweretse nk'abenegihugu bo mu ntara ya Gitega yuko turi kumwe. Turakengurutse, turakuye ubwatsi kuri ubwo. Natwe Abanyagitega mudusabye yuko hari icyo twokora, kandi si mwe mwenyene, n'amabanki akorera i Gitega n'ayandi ma microfinance akorera ngaha i Gitega ntibaje kugira ngo bicare. Ntimuje kugira ngo mwicare, muje kugira ngo mukore. Kugira ngo mukore naho mukorana n'abakozi. Nk'uko nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu Burundi ariko aradutera akamo, adusaba yuko twese tuva hasi tugakora, ntituvuge ngo tuvyicarire, ahubwo tubihagurukire ibibazo nimba bihari, hanyuma dukore. Umurimyi arime n'umutima we wose n'amagara yiwe yose, umudandaza adandaze n'umutima wiwe wose n'amagara yiwe yose n'ubwenge bwiwe bwose, ukora ibindi bikorwa byo kugwiza umwimbu gutyo nyene, uko avuga ati tubwiriza kurwanya ubukene mu kuronka bwa mbere ibyo dufungura no mu kuronka umusesekara kugira ngo turonke n'amafaranga twikenure mu byo dukeneye. Ikindi naco, murazi ko duhimirizwa yuko tubwirizwa gukorera hamwe kugira ngo dushobore gutera imbere. Twumvise igishinga ntahe ca wa mupasoni yavuga ingene muri koperative bashoboye gutera imbere kubera bakoreye hamwe kandi bakumva kumwe umugambi. Gukorera hamwe rero ni ikintu gikomeye. Na leta yacu dukunda, murazi neza yuko iduhimiriza kuja mu makoperative, kuja mu mashirahamwe yo kugwiza umwimbu, yo gukora kugira ngo twuzuzanye. Mu bisanzwe bica bituma twuzuzanya, tugaca tugira inguvu. Tumaze kugira inguvu rero tuzoheza dutere imbere. None rero Banyagitega muri ngaha, ntihagire uwuguma ari nyamigendako, ahubwo tuje hamwe, dukore, turondere imigambi, twiture amabanki, twiture ama microfinance, kandi arahari. Turashima cyane yuko abamaze gushika ngaha bariko baradukorera neza. CCM hamaze imyaka 2 irenga gato, kandi turumva yuko abanywanyi batidoga. Ico kiradushimisha, ndetse tunasaba CCM n'ayandi mabanki n'ama microfinance ari ngaha i Gitega kuja gufata intumbero nk'iya COOPEC. COOPEC muzi yuko ata komine n'imwe idakoreramwo. Ni vyiza kuko turiko turondera iterambere ridakumira kandi rirama. Niko rero twoheza tugateza imbere. Amakomine yose atabenegihugu basigaye inyuma, kugira ngo tudugire rimwe, maze duterere imbere rimwe, duteze imbere igihugu, niho twoheza bikagenda neza. Ndetse dutera n'akamo abenegihugu yuko atawosubira kubika amafaranga mu nzu. Kirazira kubika amafaranga mu nzu. Amafaranga abikwa muri banki, abikwa muri microfinance, kugira ngo utayakeneye, abayakeneye bayakoreshe. Aho niho dushobora gutera imbere.